Correcto, e aña aki ta 2 aña cu nos no tin Lens di Mi Wowonan, pero e aña aki nos ta celebra di 5 aña, cu di 5 edicion di Lens di Mi Wowonan, di exposicion, debi cu nos a cuminsa 17 aña pasa. Pero door di 2 aña na nos di 5 edicion, e aña aki nos a dedica na Jason, anto Rudolf Hazet y tambe na Andrew Vrolijk, cu ta haya e premio GSP Awards. Un danki tambe na RBC cu pa di 5 aña largo ta sponsor e actividad aki pa prensa. El a cuminsa chikito, el a bira grandi, nos ta bon back na caminda pa sigui. Y esaki eigenlijk e exposicion cu ta debi cu tempo cu ami a cuminsa, tabata tin Aruba Press Club, cu tin exposicion, despues a bay na organisacion apart. Tambe cu nos sigui y ora cu m'a mira cu tin un bashi di 20 aña, m'a cuminsa cu Lens di Mi Wowonan.